Hello guys, welcome back. This is your friend. Hi malay pila ha. Nero bahay tong bay asa kayo nero kaham kereng tong na. So friend ini ang kuno funny videos na malia tani ho mali pepet ni filter thak bay pilang ko. Masa sepai para bay si pepet ni filter. Ako serious ko kasya masalah hati ni. Friends kenadi nero ni wang sumano ang selai maya ano wang sumano nero selai maya do. Hingkian Jadi sinro ano sa ya ang dong ha hinge bonro ni kok sing ha ang tama kai ma sinai ban ro sa sang nai de sa ya de ano but ani point of view by je ang sa jang mani no ang ti sala ha si okli pro je ang paper ti ni ka she filter ro we je video sna la ham baksa borok sa ya ang bala han do tamani ha bikini thunai brain la tamani le nang support khalang bo am kok sa bai buta hinge baksa sa bai bu ji ni digi ka tha ya bun digi ka tha pha na kok gre bo friends ni point of view sido ani point of view baile angle asuk siya ang borok rong no asu sa ya hai leng ka to ka sa je bono gali galas maro no jaga le ale saksa no khang ro musu yata do u borok bahai engka ang pono personally bishini am musa ya but boi bono belai gali galas ro manu gushi ang kisa as a bre engita ang kisa saksa no boni jaga khama sogoi ang 자서 야 할망 하다 더만이 ang 사문 사야 저기 상들랑 하는 게 안어 코라이 디고 가 한바이 ता 응디 ता 속디 하야 되버나 인게 ता 응디 ता 속디 homba baby angko kh나야 니 포레 인게 능 안어 기사 그락 응디 ता कोग्रो 인게 아로사 시능 ता 응디 ता 속디 가서 homana गाली गालासे तमनी खाया बाता बा om hai kok ta ani ke sian rok bahar ke no le wang so bai ana map khali no ni feelings no ang hurt kai man tong ha ke ano ni feelings no hurt kai man musung man ni ya just ang ani point of view no romani so ni ba ani point of view perma wo boros al kal ka tang ba ke ang no force kaya je ang was ma ke no was di jan ja point of view si bo but ang as se homu su gu je homu su gu ya mane ang saksa ma wa su gu ta je to mani la gali ro wani ba ma sa borok no ji si bo samang ha ya tang tong ha sampai datang tulang hai ke saya om ta hai saya samang saya ka hakata ang dika hakata ang di hakata so dika ya song lai mana ko hai de bana ani motel hai ta ang hai sekang thang e bono hai hai ya ho sine bo ko hai ya ho sine om hai ke la na za za ya hai ki sama ang ta bonro bo ta hai ko ro no za za ge ke ba sili ya ko ang ta khai ma sina nge asa kan ke masa ne subscriber ho ta ang ni fan tong man ni subscriber tong man ni bat ni om ko khna we ang unsubscribe khai ne ro se ho za tong ha nge friend ne ano sa za le ang ha ke nang ko kre bon ni icha si no ne ano subscribe de khai ne ano ha za ma dro nai na no ha za ya de bothum jon uporo si ang ha ano no force khaya nge ang tamani ani favorite ni u video ang tamani bono support khai ma ke kok sa do na di boni fb page thang ge fb page mani boni supporters butong ge bono national butong ge boni video ka sharo za go ang na ni mani ta ha beshir ba comment so si s pu m pu himang si sujang mang si bokhu zu hakata ang di hake ang ge cha ya ko thaya om hai ke ta ang di musang ya ma ke honai kom si ta gi beshir ba s pu m pu honai si bang si ge ba am tai ke no gue am ki sa tong thu za ya hai ba kha bishi mi sing ma ang na ha ta tamani le ka ha phurang ya bole tamani le ha ke le gali le ro ba lang om hai wo si kok so gu do ge bok be ke boi samung hai ro tang to ha tama ang ha ke to ang bo ma le ya hai bo ma le mane jan ja bole jan ja life jan ja chue jan ja struggle tama ho sna bo ba hai ro tama kho tama ro nge bo hai ro khai ma bo ba hai success da mai tong mai de to 이게 승자자야 응 그 자자야 가셔 응만했다 엄마 학교 사야가 학교는 갈만 사야 학교 가서 한만했다 갈리로 원래 담만일래 하이 에스프 엠프 흰 갈리래 알레 그 타자야 응었다 Yeah, friends, ang as ni ko rung liya, u kong no orza mo thang lai sinay, te u kong no TV te mo sa kong sara liya do. Ang te u kong no te video buti sinaliya, no buta sung lai si di. 이게 ang asuk samu sumoni ani logaro an tako bukurok nakardi ang saya kogro saman tong hanke but ani je wan sum an je point of view no ang ti saman si ako u kong no tv te ani comment box so te salai gra le ya comment box pung la ni te chi ni kok pai le ya khana si inke asum ta hai kok ep ma jaga thang lai gra le ya inke no bu khusi ka tong di anu bu khusi ka tong ro di
Tei ani videos nai menilai di anon rok tei bu menilai ma wo bor jaka wo ani like ki account tongo MR jamate hi an description ro nai an description thangai ani ID thanglai di ani videos nai lai di ang arjaga bo fani kisa add khaijak tongo thang menilai di ani intention si borok no muni rawani si ang muni rawa hi sa asai so muni bai di debate ta khai bai di janjama so mungsi I asung no so guys bye bye